Ni umunsi tugiye gusangira n'abakinyi, twigina intsinzi yacu. Ubona twashoboye gukora filime nziza cane, abantu bariko bararaba Ingaruka. Twari twarabisezeranye ku munsi wa lancement y'Ingaruka yuko tutegerezwa kwicarana tugasangira. Rero nico cadukoranije uno munsi kabisa. Twakoze ibintu biri simple, ariko igikomeye ni bwa bumwe n'urukundo. Bisambiza nironkerega. Ahmed, uwo muntu uko muberanye? Turaberanye vraiment. Ego vraiment. None vraiment. None Ahmed si umusore ntibamuzi. Ahmed baramuzi. Yonyemera mba. Ameze murashobora Uwo guhera mwemera, ngaha. uwo mwemera Ahmed. Giti. Karibu aha ngaha aha. Dodo burya we nta deni ufitiye. Merci. Dodo Aha ni sawa. nta deni ufitiye wewe. Hapa ni sawa. Kuri si. Giti. Hama aha ngaha. Isa nta bantu bavyibushe turya inyama. None we koresha umwanya we ni wari kuragira wewe. Karibu papa, karibu. Aha ngaha ni sawa. Ko ziri mituri none zijyana. Karibu cyane. Aka n'akahene. Mutora aho mushaka. Twose n'uduhene. Zose ni impene. Akagurube karibu. Oya. Tuno dukijijwe. Constance. Consta oya. Mima kaniko Kutoye ikinini. koroshingira ko guha. Kutoye ikinini Kumera neza mbwenge. karoroshe. Amen. Estime. Aka karoroshe canke. Estime none izo filime ko bwamenga bwamaze kugoroba. Urantanguye. Hewe ijya surprise ko ariko urarira gose. Ejo nararize n'ibiseru birakoroka. Aya. Twaraburanye. Mufata nabi. Ujya no mu black. Uramwona isa midana fanana. None jewe kuki? Urabonye ko nambaye yari. Yego kweli. Na jewe. Bose bagira neza. Jewe singiza z'abantu. Na jewe. Ah, we nta mpeta ufise. None Alvera ninde yakwambitse impeta? Ngiye kugurira demi. Ninde yakwambitse impeta? Ubu ngiye kugurira demi. Ubu ngiye kugura demi. Kandi mwari mwaramebuye. Yego kweli. Ubu ni wa murozi. Yova. Mu masengesho. Kigira mariage. Bishinga kuko kwandika ama message gusa. Ama message gusa. Batavuga umugambi. Good night na good morning. Bati Oshiyo. Nane, uba mufata rero. Uwo muhungu arakundira ha kweli. None Wabibonye? Ndio nabibonye. Vuga ivyo ushaka. Ejo nasohoye indirimbo yagerageza kuvuga ni njya mu kanwa. Uvuga ni njya mukanga. Mwe kumwe ko munyegeza nyamwe. Turi n'umunezero ntangere kuko twatewe iteka n'Uhoraho wo gukoranira hano kuri uno munsi uri hejuru nk'aba GN, aho dusanzwe canke turamutse dushaka kunezeranwa, gusangira, dushima Imana, twongera twigina filime yacu Ingaruka series isanzwe iriko iraca ku rubuga rwa GN Films, aho uno munsi mardi le 25 twarekuye episode ya gatatu. Imana yakoze ibikomeye. Ngira ngo mwese murabyibuka le 26 mars, aho twakoze ibirori bya lancement officiel ya filime yacu. Ingaruka series. Byitabwe n'abantu benshi. Murabizi yuko twari dufise inshuti zacu zaje zivuye mu Rwanda hamwe n'abandi dusanzwe dusangiye igikorwa canke umwuga wa filime canke amareresi. Uriya munsi niho twavuyeho dusezeranye, turasezerana, turavuga yuko dutegerezwa kugira umunsi dutekanye, ata stress zo gutegura urubanza dufise, twicarane tuganire, hanyuma peut-être turonke n'akaryo keza yuko n'abakinyi b'amareresi bagenzi bacu bagira n'icyo batubwiye, kwaba kudukeza, kwaba kudukebura, kwaba kuduterera mu byiyumviro. Rero uno munsi uri hejuru, Imana yadushoboje, mufashe tuyikomere amashi. Rero imbere y'uko dutangura bino birori byacu, murazi ko dusanzwe turi abakristo. Reka munyemerere umwe wese mu kibanza, mu cubahiro ciwe, avyaguruke mu kibanza aho asanzwe avyagiye kugira ngo twiragize Imana, dushime Imana yoyo yadukoreye ibikomeye. Nyakubahwa Mana nziza, mubyeyi udukunda kandi utwitwararitse, turagushimiye cyane rwose kandi tuguhaye icubahiro kuko wera kandi ugororotse. Wabanye natwe, watugiriye neza, watuzigamye amaja n'amaza, uraturinda kandi uratwemera ko dushika kuri uno mwanya tukiri bazima, tugihumeka umwuka w'abazima. Ibi si bya bose, rero turagushimiye. Ntitubifashe minenegwe, ntitubifashe nk'ibisanzwe, kuko hari abandi babyutse ariko batashitse kwano masaha. Turagushimiye kuko hari abandi batakumva, abandi batakivuga, abandi batagitambuka, kandi mu gatondo nabo bari bazi yuko bokora imigambi yabo bameze neza. Rero twebwe wagiye ubuntu, turabigushimiye ko cyane papa, nuhabwe ishimwe kandi nuhabwe icyubahiro. Rero turaciye bugufi nka GN Films, turaciye bugufi nk'abakinyi b'amareresi hano mu gihugu cy'u Burundi, turaciye bugufi tugushima kandi tuguhimbaza kuko wera kandi ugororotse. Duciye bugufi dusaba ngo imbabazi zawe zidutwikire, amaraso y'igiciro ya Kristo Yesu abandanye kuvuga ibyiza muri runo rugo, avuga ibyiza ku muntu wese ari hano. Tugirirwe neza nawe kandi tugire ibihe byiza. Urungike akayaga ka mpwemu yera kugira ngo gahumeke muri twebwe, kugira ngo ibyo tuvuga tuze kuvuga ibyiyumviro bizima, tuze kuvuga ibyiyumviro byubaka, tuze kuvuga ibyiyumviro bishobora kubaka ubuzima bwacu, bikubaka igihugu cacu, bikubaka n'ishengero ryawe uzoba ukoze. Turakwiragije rero ngo ubane natwe, tugire neza. Niwe ntango, niwe herezo, bana natwe nka alpha na omega, uzoba ukoze. Kandi nyagora ku ngoma, turakweretse n'ibinyobwa canke ibifungurwa tuza kwihereza kugira ngo uhezagire, bihumanurwe ko vyavuye mu isi yanduye. Ahasigaye natwe tujye kuvyihereza bize kutugirira ikimazi, uzoba ukoze. Bana natwe, tugire neza muri runo rukundo nyene, muri buno bumwe, muri ino agape twateguye uno musi nka GN Films. Mana, ibe ikimenyetso c'urukundo n'ubumwe mu bakinyi ba film. Hanyuma waravuze ngo uzohezagira ibikorwa vy'amaboko yacu. Hezagira umwuga wacu, hezagira ibikorwa dukora, hezagira bino bikorwa mvabwenge, ubihe umugisha, uduhe ubwenge nka bumwe waha Salomo, kugira ngo rino hanga, kugira ngo ino si tuyihereze ico wifuza ko tuyihereza, hanyuma hagire benshi bakira biciye muri kino gikorwa waduhaye ca filime. Turagushimiye Uhoraho, tuguhaye icubahiro. Ngwino ubane natwe, tugire neza muri byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Twese bagenzi banje baje kudushyigikira, baje kubana natwe muri uno munsi w'ubumwe, muri no agape ya GN Films, munyemerere tubakomere amashi. Hagati muri twebwe turabona abakinyi nka Estime, turabona Constance, turabona Amede, turabona Belize, turabona Dodo, turabona Fiston, Mr Beauty, turabona Lionel, turabona Mimi, n'abandi n'abandi, turabona ba Don hariya. Ariko hagati muri twebwe twatewe iteka n'Uhoraho, turi kumwe nabo muri media, aba journaliste, turi kumwe na Starboy. Reka baramutse. Ndabaramukije cyane. Okay, Ishimwe cyane. Amena. Turi kumwe na Kivodo Jean Patrick, reka nawene abaramutse. Amahoro cyane. Ngira ngo muraza kuronka akanya, ngira ngo araza kuronka akanya ko kutuganiza gatoyi. Bamwe nabo bakorana, turabona Eric Nkurunziza. Mr. Shimwe. Haleluya. Amen. Okay, hanyuma by'umwihariko twakire aba GN aho muri, murashobora guhaguruka kugira ngo abantu bababone quand même, kuko twe turi benshi, n'umuryango wagutse. Aba GN murashobora guhaguruka. Mwakoze cyane kuza, Umwami Yesu abahe umugisha. Rero mwese turabakiriye mu byubahiro byanyu. Hariho n'umudamu wa Eric, uriya n'umu nièce wanje, reka none ahaguruke kugira ngo aturamutse. Amahoro. Twakire na Alvera n'abagiyene babandanya kuza, karibu cyane. Yesu abandanye kubagira neza. Hanyuma rero kaze muri hano muri mu rugo kwa Sabas Nkurunziza na Nadia Florence Nkeshimana na Precious Praise Nkurunziza. Rero turabakiriye kandi mugubwe neza. Nizere ko tuza kugira ibihe byiza, tuza kunezeranwa. Hanyuma mu kanya turaca turaba ko bavuga ngo amazi yazindutse ageze kure. Ni byiza ko twoca turaba akantu twihereza, tukumviriza yuko ururimi rwaba rukiri mu kanwa. Murakoze cyane, Yesu abahezagire. Haleluya, haleluya. Bisa nironkereka. Amede, uwo muntu ko muberanye? Turaberanye. Ego vraiment. None vraiment, none Amede si umusore, ntibamuzi Amede, baramuzi. Yonyemera mba. Ameze murashobora Uwo guhera mwemera? ngaha. Uwo mwemera Amede? Giti. Karibu aha ngaha. Aha. Dodo, burya we nta deni umfitiye. Merci. Dodo. Aha ni sawa. Nta deni umfitiye wewe. Hapa ni sawa. Uri si giti. Hama aha ngaha. Isa n'abantu bavyibushe turya inyama. None we koresha umwanya, we niwe wariko uragira wewe. Karibu papa, karibu. Aha ngaha ni sawa. Ko ziri mituri none zijyana. Karibu cyane. Aka n'akahene. Mutora aho mushaka. Twose n'uduhene gusa. Zose ni impene. Akagurube karibu. Oya. Tuno dukijijwe. Constance. N'abarimyi bigumi. Consta, oya. Mima kaniko Kutoyikinira. koroshye koguha. Kutoyikinira Kokumera neza mbere. kanyine. Karoroshe. Amen. Estime. Aka karoroshe canke Estime, none izo filme ko bwomenga bwamaze kugoroba. Urantanguye. Hewe, irya surprise ko ariko urarira gose. Ejo nararize n'ibisebe birakoroka. Aya mananje. Dusubira hariya twava. Twaraburanye. Mufata nabi. Ujya ni mu black, uramubona isa midana fanana. None jewe kuki urabonye ko nambaye? Yego kweli. Na jewe. Bose bagira neza. Singiza z'abantu. Na jewe. Ah, we nta mpeta ufise. None Alvera, ninde yakwambitse impeta? Ngiye kugurira demi. Ninde yakwambitse impeta? Ubu ngiye kugurira demi. Kandi mwari mwaramebuye. Yego kweli, tete ubu ni wamurose. Yova. Mu masengesho. Kigira mariage. Bishinga kwandika ama message gusa. Ama message gusa. Batavuga umugambi. Good night na good morning. Bati Oshiyo. Nane, uba mufata rero. Uwo muhungu arakundira nka kweli. None. I love you baby. Wabibonye? Byo nabibonye. Vuga ibyo ushaka. Ejo nasohoye indirimbo yagerageza kubona njya mu kanwa. Uvuga ni njya mukanga. Mwari kumwe ko munyegeza nyamwe. Nanzi. Akufashe nabi. Nanzi. Arasubiriye. Hari umwana wafashe nabi kuri Facebook ariko ariduha. Yaya.